Хакас Ширендегі 11 кластерны тос шатқан үгренжілер, хазнасы нықтығыларын туды бұстылар. Эде пүл антығыларының саны 2500 азыры үгренжі шеткен. Оларының 218 зілі математика паза орыс тілінжі пілістерін сынықты бұзырға шаратқан. Пасхалары пөзі күгірі заведениелерін зіркіріп алыр, өгінің седік шолыны талап алғанар. Танах тирга кирек. Хакасия да халганжа шиларда хзыл аттестат алган югренжилер сана и леда кептил парган. Итоговая оценка ларая поларга кирек пистер. Анан пасха орс тилин читон балнын артх бал аларга кирек. А пасха предметер да тутхунарын дюк сана поларга кирек хадитерга минимальный балдан артх. Минимальный балдан тюбин был за ол икі, а анын артық был за орыс тілінің читон бал алзы, прай оценкалары пис был за, вот анда болған арпыстан хадитерге қызыл аттестат алшалар. Көзі дымге асқы сайманын шуғарқы асқы салындағы ортамақ школады пүл 11 класты түртлі үгренжі тосқан. Олар хазна сынықтығыларын прайзыда мақтығылық туды бысқанар. Ше им тұрыстығы пәлістеріні Алина Чанкова көзіп берген. Ол қызыл аттестат пазы алтын медальға қолға алған. Мен Рускинның 7-ші класын сұғары олимпиадаларды аралысам, пастағы орын аралғам, паза республика сенедегі де олимпиадаларды орын аралғам. Рускинның экзамен тың сейдік бұлбан, оның арынды 90 бал алғам. Математиканы Чугунека Валентина Дмитриевна апарған. Ол үйдек 5-ші классын сұғар пасты игречі. Ол ұға шықсы специалист. Прайны мұны шықсы көзіше. Прай примерларына ходи, пюгарға көзіткен. Бұл школыны тозы бысқан қыстар прайзы да пөзік үгірідік заведенелер зіркіріп аларға пегін тұтшалар. Им жілерге паза үгірідшілерге үгіріні паларға. Пасхада школыларының үгіріншілері қазына сынықтығыларын шақсы туды бысқаныр. Еди Николай Федорович Катановтың адының национальная гимназияның үгіріншілері Софья Аленованың Ксения Конзычакова Англия тілін 3,96 балға туды бысқаныр. Прайда предметом ин артық тучалар национальный гимназиядағы тосқан олғанықтар анзы өрінсті. А чүтбалардың выпускниктарда дезі. Но біздің Асқыс районның вершина тюйске школада бір қыз жағыз чүтбал алған чүктерім қайдық предметін анзы общество знанияның. Ол вершина тюйдағы школа Асқыс районындағы жылсай пре-пре чүспал тұтқан олғандар бекледжі. Амды школа тозы бысханши толқыстар мұнды мақтығылық аттестаторының ұлық шұртасыр шолтударлар. Надежда Баргаякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.